Molweni, igama lam ndinguSikelela wakwaMbhele eFana. Ndihlala apha eFilipi, igama lestrato apha eLuthuli Street. Ndiyimemba Luthuli Brothers. Ndiqale ukuzimanya nale group emhle kangaka eyicula kamnandi 2006. Okay, ndayijona kanjani igroup ngokuthi uTimer Tatumayela wandile lo ngoba ndihleli pha phandle ekhaya, ndihleli pha yimi wandibiza wathi manizocula. Ndathi kuye ke mna ke udlala ngam umntu owami uthi ucula kanjani ngoba mna hlale ngambona umuntu oculayo ohleli kwi-chair ohlala ucula isiqhamiya. Ngoba qala ngibukela iividiyo zemiculo abantu apha bahamba ngeenyawo yonke into injalo. Wandibiza yenye imini wandibiza wathi masokubukela phaa, ndabukela laa nto kuba wathi yenye imini sawubukele njani maningene elayinini nam. Hayi ke ndaye ke ndigolozane njalo ndangena elayinini ndafuna ucula laa msiqhamiya ke ndamcula ndawuthanda lo nangoku saphila nangoku ndiyawuthanda nangoku. Le nto yesithi utata ndikwazi uyenza ndiphikisa mna nazi nto lindiyenzayo. Hayi abanye abacula nabo asiphitheni kakuhle kakhulu. Uyabo xa siyendaweni ndiye ndicela abantu cela nisendaweni ethile bayandisa kuloo ndawo mhlawumbi nomzekelo cela uya endlini yangasese bayandisa endlini yangasese befike ndibe right ndibuye sibe kahle esiphetheni kahle njengoobhuti kanje ngobhuti bam bangaphandle kanje abanye ngobhuti kanti singabantwana begazi. Uyabo siphetheni kanjalo kamnandi nje kamnandi sihlonipheni kumnandi nje. Okay, experience endayifumanayo phaa kalo umculo siwuculayo ukuya ezindaweni ezihlukahlukeneyo ezimnandi ezinye zibone enjalo udibane nabantu kodwa into endiyithanda kakhulu kuse-Ice Cape. Xa ndifika phaa adibana ngeentlobo zabantu, abantu benza i-different music, benza i-acting, yonke loo nto. Ndake ndayibona ndathi le nto xa ndinophila ngayo mhlawumbi mna le nto ndiyenza nje for fun kodwa xa ndibona le nto le xa ndikayithetha serious ndiyayithetha serious ngoku ingandisa indawo ingandisa kude. So loo nto experience yam endifumene phaa ndidibana iintlobo zabantu and into xa ndiyenza umntu xa yenza into funeka ayithande ingazi nje for fun, funeka uyithande xa yenzayo uyifile ngaphakathi kuwe ngaphakathi. Into ehlekisayo yazi zininzi kodwa ndicela ubala ngethuba. Eyokuqala yasetawuni, ndaqala kwam etawuni ndisucula etawuni ndihamba nomama lo sicula endlini yakhe. Xa sifika phaa sihamba etawuni caba ngoyilifta sizibona ziyilift ngoku sihamba elozini ezitepsini eziloloza ezombane izitepsi. Umama ke walibamba umama xa sifikile ngezitepsini ndahleka kwelisheri. Xa sifika phaa sanyuka kahle phaa ezitepsini kuxhonywa phaa ekugqibeleni. Ngoku andikwazi ubamela akho ndim nomama qha, abanye abantu bashiyeke emva. Nawe kanjani phaa kahleka ke bazobana osinceda phaa ohleka wonke umntu phaa. Enye into futhi yesibini enzekiweyo sesibini ngoku siye eSummerstown ngoku. Xa sibuye eSummerstown kubuya phaa ke mna ke ndandikhwela imoto mhlawumbi itreyini izondisokolisa kodwa ngalaa mini ke sathi sathi ukhwela itreyini ngalaa mini. Xa sikhwela itreyini ngalaa mini ke ngoku akhona ndithi mos xa njengoba siyile group siyiyo khona abantu abandwebileyo abanye ke barayithi abanye abandwebileyo. So aba bandwebileyo kona bakhwela itreyini kanti le treyini lena abayikhweleyo ayiyo lena yethu esigodusayo yenye itreyini nje. Yho xa sithi sihamba sikufika itreyini yethu sakhwela sahamba thina xa sithi yona sibabona yho yaba yiloo nto ke uTimer ke Timer ngoba abantwana babonakali uba babi
xa sifika apha omane kufoni abantwana kukhatha sekunoma abantwana ngokunzima kodwa abantu bagqibeleni bada begqibeleni xa ndidibana neLady Smith kumambazo ndaziva ndichulumenxe kakhulu ndinwabile kuba ndidibana nabantu abenza umculo ngefana nowam abantu endibukela kubo isikakhulu kwakumnandi kakhulu uba ubona abantu ubone live ubone ungumntu wabona eTV wabona evidweni ubona umntu ubona mehlo namehlo ubamba isandla kanje ubamba isandla ndaziva ndinwabe kakhulu ngathi iphupho lam liyafezeka liyafezeka elifuna libe khona eli nam kuthiwe enye imini nam ndayibona le phupha liyafezeka ngoku sedibana nabantu abandibukela kubo uba eli phupha lam iphupha nam ngenye imini ndifuna ubeka kuthiwa igama lam nalaphaa kulaa ndawo igama le-Abelitholi phofu igama lam qala igama le-Abelitholi iCape Town or iPhilippi iCape Town yonke idume ngathi thina siyi-Abelitholi idume kuthiwa i-Abelitholi nantsi apha phezulu kuthiwa yiyabo i-Abelitholi yaseCape Town eKapa. Okay, ifemeli yakaMayela ndingathi kuyo iyonke nje umama notata utata uMayela nomama Mayela ndingathi kubo enkosi kubo ngokusinika itshansi thina singabantwana besitrato ngoba abanye abantwana nje babhizi baphandle batshaya izinto zakhona into izobisi yonke loo nto kodwa thina utata uMayela nomama Mayela umama Mayela wokuqala bakwazi ukusivulela indlu yakhe sabantwana nje besitrato utata uMayela yena akwazi ukuthi asinike inhliziyo yakhe ngoba ndingathi njengenhlabeni zengala sifundisa umculo sinike inhliziyo yakhe ithathe ingqondo yakhe le indala le abantu abadala ayenze ibe ngathi yethu ngoba xa hleli nathi uMayela nomama Mayela ingathi yazintanga zethu ukuthi abadala le kuthi so ndingathi kubo enkosi ndiyabulela kakhulu kubo ingasi baqhubeke bayenze le nto bangatyhafi side siphumelele noko sesiyame kakhulu le ndlela ndathemba sesifishane engqinibeni. Into endinoyitsho kumntu ofana nam ohleli esitulweni abophela kobomi obo uhleli isitulo qha esi if unomlomo unezandla you can do it noba yintoni esengqondweni yakho before uhambe wheelchair noba yintoni obisengqondweni yakho phuma phandle yenze loo nto loyo ngoba mhlawumbi yabo thina ngoba mhlawumbi xa uhleli phaa unomvandedwa yabo unomvandedwa ni yiyo loo nto xa unomvandedwa abanye bazibulala wona uhleli endlini phaa uyazicingela yedwa no abantu bazothini suthi abantu bazothini ngoba abo bantu bazothini mhlawumbi wena ubhetele kule kunabo mhlawumbi wena njengohambe uhlesweni wena bona abantu aba barhayi banguwe njengohlelo uhleli phangaphandle endlini ocingela wedwa barhayi banguwe aba bantu aba uhlala kwi-wheelchair bomabumanga. Okay, sure ndabulela ndabulela ngokubukela le video sindacela nilakhe ipage yethu Abelitholi Brothers cela nilakhe ipage yethu please danko.